Le cœur de Maxime se brisa comme un verre de cristal heurté par une pierre invisible. Quand Sophie, sa fille unique, lâcha ces mots d'une voix glaciale, « Papa, je ne veux pas que tu viennes à mon mariage. Ça ruinerait tout. » Les larmes qu'il retenait depuis des années jaillirent enfin, traçant des sillons salés sur ses joues ridées par le temps et les secrets. Et dans le silence assourdissant de leur appartement parisien, sous le regard impuissant de Louis, l'homme qu'il aimait depuis une décennie, Maxime comprit que l'amour filial, ce fil ténu qu'il avait tissé seul, se déchirait sous le poids d'un rêve doré. Maxime se tenait immobile au milieu du salon exigu du Marais. Ce quartier de Paris où les ruelles pavées exhalaient encore l'odeur de la pluie d'automne et des amours furtives. Les murs tapissés de livres jaunis par les ans semblaient se refermer sur lui, comme pour étouffer le cri qui montait de sa gorge. Sophie, sa fille de 25 ans, aux cheveux châtains cascadant en boucles rebelles, fixait le sol dallé, ses ongles vernis de rouge s'encreusant des sillons dans la paume de ses mains. Elle portait une robe ajustée, cadeau d'une boutique chic de la rue du Faubourg Saint-Honoré. Et son regard évitait celui de son père, préférant se perdre dans les motifs du tapis persan usé. « Explique-moi. » Sophie, murmura Maxime d'une voix rauque, comme si chaque syllabe lui arrachait un morceau d'âme. « Après tout ce que j'ai sacrifié pour toi. Pour nous. » Elle releva enfin les yeux. Et ce qu'il y vit le transperça plus sûrement qu'un poignard, de la pitié, mêlée à une détermination froide. Celle d'une femme qui avait appris à trancher les liens pour s'élever. « Papa. C'est pour mon bien. Et le tien. Imagine, Antoine. Avec sa famille. Leurs amis. Ils sont du monde des galeries d'art. Des dîners au Plaza Athénée. Si on apprend que mon père est... » Elle hésita. Le mot gai planant comme une ombre toxique dans l'air. Ça ferait jaser. Ça ruinerait ma chance d'une vie stable. Louis, assis dans le fauteuil Voltaire usé, serrait les poings jusqu'à ce que ses jointures blanchissent. Il avait 42 ans. Un corps athlétique taillé par des années de natation dans la piscine municipale de Belleville. Et des yeux verts qui, d'habitude, pétillaient d'une malice irrévérencieuse. Mais ce soir-là, ils étaient voilés d'une tristesse profonde, presque biblique. Il avait rencontré Maxime 10 ans plus tôt, lors d'une manifestation pour les droits LGBTQ+, place de la République, sous une pluie battante qui avait transformé les pavés en miroirs brisés. Maxime, alors veuve de fait, son ex-compagnon parti sans un mot après la naissance de Sophie, portait une pancarte « Amour sans frontières ». Louis, militant chevronné, avait ri de l'ironie, « Les frontières. C'est dans les cœurs qu'elles existent le plus. » Leur histoire avait commencé là, dans le tumulte des chants et des slogans, avec un baiser volé sous un parapluie partagé. C'était un amour américain dans l'âme passionnée. Imprévisible, nourri de road trips imaginaires le long de la Loire qu'il transformait en route 66 mais ancré dans la discrétion française, où l'intimité se murmure plutôt que se crie. Louis avait été le rock quand Maxime, père célibataire, luttait pour élever Sophie dans un monde qui tolérait à peine les familles recomposées. Il avait renoncé à son poste de galeriste à New York pour s'installer à Paris, près de cet homme qui portait le poids du monde sur ses épaules étroites. Pourtant, ce soir, Louis se taisait. Il savait que les mots étaient des armes émoussées face à la voracité des ambitions. Sophie, élevée dans l'ombre protectrice de deux pères aimants, avait grandi en une jeune femme ambitieuse. Diplômée de Sciences Po, stageuse chez un cabinet d'avocats UP. Antoine, son fiancé, était l'héritier d'une dynastie de collectionneurs d'art. Un homme au sourire poli et aux manières impeccables, qui collectionnait les Picasso comme d'autres les timbres. Leur rencontre lors d'un vernissage au Louvre avait été un coup de foudre calculé, elle, avide de stabilité, lui, en quête d'une muse pour parader.
Maxime s'effondra sur le canapé, les mains tremblantes. Les souvenirs affluaient comme un torrent, les nuits blanches à bercer Sophie bébé. Quand son ex, un acteur éphémère nommé Julien, avait fui la responsabilité paternelle pour les Lumières de Cannes. Julien, avec ses yeux bleus et son ego démesuré, avait juré un amour éternel lors de leur union civile clandestine. En 1998. Avant que la loi ne les rattrape. Mais la paternité l'avait terrifié. Et il était parti, laissant Maxime seul avec un nourrisson et un loyer impayé dans le 11e arrondissement. Je t'ai tout donné, ma chérie, souffla Maxime, la voix brisée. Les anniversaires au jardin des Tuileries. Les cours de piano que je payais en mendiant des heures sup à la bibliothèque. Et Louis. Il t'a aimé comme sa propre fille. Sophie se raidit, son menton se relevant en un geste de défi. Justement. Papa. Louis n'est pas mon père. Et toi? Tu n'as jamais eu de mère pour moi. Juste des amis qui venaient dîner et repartaient au petit matin. Antoine m'offre un avenir. Une maison à Neuilly. Des voyages à Saint-Barth. Pas cette vie de bohème qui pue le café froid et les regrets. Les mots la giflèrent. Mais ce fut le silence de Louis qui acheva Maxime. Son amant se leva enfin, posant une main ferme sur son épaule. Laisse-la partir, Max. Si c'est le prix de son bonheur. Sa voix se cassa, trahissant la douleur qu'il ravalait depuis des mois. Il avait vu venir la fissure, les dîners où Sophie évitait de mentionner Louis à ses collègues. Les photos de famille retouchées pour effacer son existence. La trahison n'était pas nouvelle, elle s'était insinuée comme une brume toxique dans leur foyer. Cette nuit-là, après que Sophie eut claqué la porte, ses talons claquant comme des coups de feu sur le trottoir mouillé, Maxime et Louis s'enlacèrent sur le balcon étroit, face aux lumières scintillantes de Notre-Dame au loin. La Seine coulait en contrebas, indifférente au cœur brisé qu'elle charriait. Je l'aime encore, Louis, murmura Maxime contre la chemise de son compagnon, imprégné d'odeur de tabac et de lavande. Mais toi, tu es ma famille. Louis l'embrassa. Un baiser salé de larmes partagées, chargé de la tendresse des amours matures. Dans l'ombre, leurs corps se pressèrent, cherchant le réconfort dans la chair familière. C'était leur rituel. Cette danse lente des âmes blessées, où chaque caresse effaçait un peu la solitude. Pourtant, au fond de Maxime, une graine de doute germait, et si Sophie avait raison? Et si leur amour, si pur, si américain dans son intensité avec ses déclarations enflammées sous les étoiles de Montmartre était une entrave à l'ascension sociale de leur fille? Les jours suivants s'étirèrent en un brouillard de routine douloureuse. Maxime, bibliothécaire à la BNF, passait ses journées à classer des volumes poussiéreux, imaginant que les pages jaunies contenaient les réponses à ses tourments. Louis, devenu consultant freelance en art contemporain, arpentait les galeries du Marais, négociant des toiles abstraites qui hurlaient les silences qu'il ne pouvait exprimer. Le soir, il dînait en tête-à-tête, évoquant les souvenirs heureux, le voyage à Provence où Sophie, enfant, avait couru dans les champs de lavande, riant aux éclats tandis que Louis la portait sur ses épaules. Mais la plaie saignait. Une lettre arriva un mardi pluvieux, l'invitation au mariage. Élégante sur papier vélin. Adressée uniquement à Monsieur Maxime Duval. Sans mention de Louis. Avec regret pour votre absence. Y lisait-on en bas de page. Une formule impersonnelle qui acheva de le terrasser. Il la froissa dans son poing, le cœur battant la chamade. Et courut dans la rue. Sous la averse. Jusqu'au café du coin où Sophie prenait son espresso matinal. « Comment as-tu pu » hurla-t-il en entrant. Trempé jusqu'aux os. Ignorant les regards curieux des habitués.
Elle sursauta, renversant son sucre. Ses yeux s'écarquillant d'effroi. Papa. Pas ici. Si. Ici. Dans ce Paris qui nous a vu naître. Qui a vu nos luttes. Je t'ai élevé pour que tu sois forte. Pas pour que tu nies qui nous sommes. Les mots jaillissaient. Un torrent de rage et d'amour mêlés. Tandis que les clients chuchotaient. Un vieux couple hochant la tête en signe de solidarité muette. Sophie se leva. Le visage pâle. Tu ne comprends pas. Antoine. Sa famille est conservatrice. Il tolère à peine mon job. Si je parle de toi et Louis, c'est l'enfer. Je veux juste une vie normale. Normale, ricana Maxime. Amer. L'amour n'est pas une anomalie. Sophie. C'est la seule vérité. Elle s'enfuit, laissant derrière elle un sillage de parfums chers et de regrets. Maxime rentra chez lui. Le corps glacé. Pour trouver Louis en train de préparer un pot-au-feu. Ce plat réconfortant qui rappelait les hivers new-yorkais imaginaires. Elle viendra à bout de ça, dit Louis en l'enlaçant. Mais sa voix tremblait. Dans l'intimité de leur chambre. Sous les draps froissés. Ils se perdirent l'un dans l'autre. Un acte d'amour fiévreux. Presque désespéré. Où chaque gémissement était une affirmation de leur existence. Les corps enlacés. Maxime murmura contre la peau de Louis, « Promets-moi qu'on tiendra. Toujours. Mon amour. » Comme au premier jour. Pourtant. Les ombres s'allongeaient. Sophie appelait moins. Ses messages laconiques, tout va bien. Bisous. Maxime fouillait les réseaux sociaux. Voyant les photos d'elle avec Antoine. Radieuse dans des robes de soirée. Entourée d'un monde clinquant qui le narguait. Un soir, lors d'un dîner avec des amis militants, un couple lesbien de banlieue et un activiste trans, il craqua. Vidant son saké cul sec. Ma fille me renie pour un château en Espagne. Littéralement. Il se marie à Chantilly. Les amis l'écoutèrent. Hochant la tête. Partageant des histoires similaires, rejets familiaux. Amour brisé par la société. Mais c'était maigre consolation. Louis, à ses côtés, serra sa main sous la table. Un geste discret mais chargé de promesses. Leur amour était leur ancre. Un phare dans la tempête parisienne. Où les lumières de la tour Eiffel scintillaient comme des étoiles moqueuses. Bientôt. Le mariage approchait. Et avec lui. Le gouffre. Maxime décida de ne pas y aller. Respectant le silence de Sophie. Mais son cœur hurlait. Une nuit d'insomnie. Il se leva et écrivit une lettre. Des pages entières de confession, son coming out à 18 ans. Dans une France post-Mitterrand encore hostile, la joie de la PMA avec Julien, la douleur de l'abandon, l'arrivée de Louis. Comme un rayon de soleil sur la grisaille. Tu es ma lumière. Sophie. Ne l'oublie pas. Il la posta. Sans attendre de réponse. Les jours passèrent en un tourbillon de préparatifs solitaires, Louis organisa un voyage surprise à Deauville. Pour respirer l'iode et oublier. Là-bas, sur la plage balayée par le vent, ils marchèrent main dans la main, ignorant les regards. Leur baiser, sous un ciel d'ardoise, fut un serment renouvelé. Passionné comme au premier jour. Avec cette urgence des amours menacés. Je t'aime, Max, souffla Louis. Ses lèvres effleurant l'oreille de son amant. Plus que tout. Mais le retour à Paris ramena la réalité, une carte postale de Sophie. Depuis les vignobles de Bordeaux avec Antoine. Prépare-toi à être grand-mère bientôt, lisait-on. Une blague forcée qui masquait l'abîme. Maxime pleura cette nuit-là. Louis le berçant comme un enfant.
leurs corps entrelacés en une communion silencieuse. L'amour gay. Sonja Théil. Était une danse sur le fil. Belle et périlleuse. Où chaque pas risquait la chute. Les semaines précédant le mariage de Sophie s'écoulèrent comme un vin aigre, laissant un arrière-goût de regret dans la bouche de Maxime. Paris. Cette ville des amants éternels. Semblait se moquer de lui, les couples enlacés sur les bancs des Champs-Élysées. Les affiches de films romantiques au cinéma du quartier latin. Tout conspirait à raviver la plaie. Louis, fidèle à sa nature américaine ou hérité de ses années d'études à Columbia, tentait de le distraire avec des escapades improvisées, un pique-nique au bois de Boulogne, où il se racontait des blagues absurdes sur les écureuils parisiens, ou une soirée jazz au caveau de la Huchette, où les saxophones pleuraient des blues qui résonnaient comme des échos de leurs propres mélodies brisées. Pourtant, sous la surface, les fissures s'élargissaient. Maxime, hanté par les mots de sa fille, se surprenait à douter. Était-ce sa faute? Avait-il imposé à Sophie un modèle familial trop marginal, trop américain dans son refus des conventions, avec ses dîners tardifs et ses câlins publics qui choquaient les voisins? Louis le sentait. Cette érosion silencieuse. Et redoublait d'affection, des petits déjeuners au lit avec croissants frais de la boulangerie du coin. Des massages aux huiles essentielles qui se prolongeaient en caresses langoureuses. Jusqu'à ce que leur souffle se mêle en un rythme primal, affirmant leur union contre le monde. Un après-midi d'octobre, alors que les feuilles jaunies tourbillonnaient rue des Francs-Bourgeois, Maxime reçut un appel inattendu. C'était Julien. Son ex. La voix éraillée par les ans et le whisky. J'ai vu l'annonce dans le Figaro. Sophie se marie. Tu vas y aller? Julien vivait désormais à Los Angeles, consultant pour des stars hollywoodiennes, marié à un scénariste plus jeune. Leur conversation fut un chant de mine, reproches voilés, regret à demi-mot. Tu sais, Max, j'ai fui parce que j'avais peur. De toi. De nous. De cet enfant qui n'était pas normal. Mais regarde-la maintenant. Elle a réussi sans nous. Les mots de Julien rouvrirent une vieille blessure. Celle de l'abandon primal. Maxime raccrocha, le cœur en vrac, et courut chez Louis, qui exposait une série de photographies queer dans une galerie éphémère près de Bastille. En le voyant entrer, pâle comme un spectre, Louis abandonna tout, entraînant Maxime dans une arrière-salle encombrée de toiles. Là, contre un mur froid, ils s'embrassèrent avec une urgence féroce. Les mains de Louis glissant sous la chemise de Maxime, traçant des cartes de désir sur sa peau. Tu es à moi. Grogna Louis, ses lèvres descendant le long du cou, tandis que Maxime s'abandonnait, les yeux fermés, chassant les fantômes. Ce soir-là, de retour chez eux, ils parlèrent pour la première fois de l'avenir sans Sophie. Et si on adoptait, proposa Louis, allumant une cigarette, un vice américain qu'il n'avait jamais perdu. Maxime rit. Un rire amer. À notre âge? Avec nos salaires? Et puis, qui voudrait de deux vieux pédés comme nous? Mais l'idée germa. Une lueur dans l'obscurité, rappelant le rêve d'une famille élargie. Un amour inclusif qui défiait les normes. Sophie, de son côté, sombrait dans le tourbillon des préparatifs. Les essayages chez Dior. Les dîners avec la belle famille d'Antoine, un clan de banquiers aux manières guindées. Où les conversations tournaient autour de placements boursiers et de châteaux en Touraine. Elle mentait avec aisance, mon père est veuf. Un homme discret. Bibliothécaire. Omettant Louis. Cet oncle fantôme qui avait cousu ses costumes de scène pour les spectacles scolaires. Qui l'avait consolé lors de sa première rupture. La culpabilité la rongeait. Mais l'excitation l'emportait, la robe en soie ivoire. Le banquet au Ritz.
La lune de miel aux Maldives. Antoine. Avec son charme distant. La comblait de cadeaux, un collier de perles. Une montre Patek Philippe, mais ses baisers étaient tièdes. Calculés. Loin de la passion brute qu'elle avait vue chez ses pères. Une semaine avant le grand jour. Elle craqua. Assise seule dans l'appartement haussmannien prêté par les parents d'Antoine. Elle relut la lettre de Maxime. Pliée en 4 dans son sac. Les mots dansaient devant ses yeux, souviens-toi de nos Noëls à la ferme de Normandie. Où Louis faisait des bonhommes de neige gais avec des écharpes arc-en-ciel. Des sanglots la secouèrent. Violent. Libérateur. Elle composa le numéro de son père. Mais raccrocha aux premières sonneries. Au lieu de cela, elle appela une amie d'enfance. Claire. Lesbienne assumée et avocate en droits humains. Je fais une erreur. Claire. Je renie la moitié de moi pour un conte de fées en toc. Claire l'écouta. Sa voix ferme comme un roc. Viens à la manif de samedi. Pour la visibilité. Ça te rappellera qui tu es. Sophie hésita. Puis accepta. Le samedi. Place de la Bastille. Sous un soleil pâle. Elle se fondit dans la foule bigarrée, drapeaux arc-en-ciel. Slogan Amour libre. Musique techno qui pulsait comme un chœur collectif. Là. Au milieu des corps en sueur et des rires libérés. Elle vit un panneau, famille queer, unie pour toujours. Et soudain. Les larmes coulèrent. Non plus de honte. Mais de clarté. Pendant ce temps. Maxime et Louis affrontaient leur propre tempête. Une dispute éclata un soir. Fut-il en apparence, Louis avait oublié d'acheter du vin pour dîner, mais profonde dans ses racines. Tu te morfonds pour elle. Et moi? Je suis invisible. Explosa Louis. Jetant son verre contre le mur. Où il se brisa en éclats cristallins. Maxime. Blessé. Riposta, parce que toi. Tu n'as pas de fille qui te renie. Tu ne sais pas ce que c'est. Cette trahison viscérale. Les mots planaient. Lourds. Jusqu'à ce que Louis s'effondre à genoux. Les épaules secouées. Si. Je sais. Mon frère m'a rayé de son testament quand j'ai fait mon coming out. Ma mère prie encore pour mon exorcisme. Mais je t'ai choisi. Toi. Contre tout. Maxime s'agenouilla à son tour. Leur front se touchant. Et le pardon vint dans un baiser doux. Hésitant. Puis ardent. Ils firent l'amour sur le tapis du salon. Lentement. Comme pour recoudre les déchirures. Chaque mouvement une prière païenne à leur durabilité. La nuit les enveloppa. Et au matin. Ils se réveillèrent enlacés. Plus forts. Mais marqués. Le jour du mariage arriva. Un samedi radieux de novembre. Où Paris s'habillait d'or et de rouille. Maxime. Résolu à honorer le souhait de Sophie. Passa la journée à errer seul le long de la Seine. Jetant des cailloux dans l'eau comme des vœux brisés. Louis. Respectueux. Le laissa à sa peine. Préférant un café solitaire au Procope. Méditant sur les amours perdus des poètes du passé. Vers 18h. Alors que le soleil se couchait en traînée pourpre. Un taxi s'arrêta près du Pont-Neuf. Sophie en sortit. Robe froissée. Maquillage coulant. Un bouquet de lys fané à la main. Papa. Sa voix était un murmure. Brisé comme du verre. Derrière elle. Antoine. L'air contrit. Hochait la tête en signe d'excuse. J'ai tout gâché. Le banquet. Les vœux. Sans toi. C'était vide. Maxime la serra contre lui. Ignorant les passants qui s'attardaient. Curieux. Ma fille. Les larmes coulaient.
chaude, libératrice. Mais la joie était tempérée, Antoine murmura, on a parlé. Je sais pour Louis. Et je m'en fous. C'est votre histoire. Louis arriva à cet instant, alerté par un message de Maxime. Et la réunion fut un chaos tendre, embrassade. Rire nerveux. Promesses chuchotées. Ils dînèrent tous les quatre dans un bistrot anonyme. Sous les guirlandes lumineuses. Où les confessions coulèrent comme du Beaujolais. Sophie avoua sa peur. Sa soif d'acceptation, Antoine. Son ignorance bienveillante. Maxime et Louis. Main dans la main sous la table. Sentir l'amour renaître. Plus résilie. Mais la nuit n'effaça pas les cicatrices. Allongé auprès de Louis. Maxime murmura, c'est un début. Pas une fin. Leur étreinte fut douce. Un baume sur les plaies. Où l'amour se murmurait en langue mêlée au français fluide. Anglais passionné. Le mariage raté de Sophie ou plutôt. Son sauvetage in extremis marqua un tournant. Mais pas la fin des tempêtes. Paris. Avec ses avenues larges comme des veines ouvertes. Charriait désormais un mélange de joie et d'appréhension pour la petite famille recomposée. Antoine. Plus pragmatique qu'on ne l'imaginait. Proposa une cérémonie intime une semaine plus tard. Dans le jardin privé de sa famille à Chantilly. Entouré seulement des intimes. Pas de chichi, dit-il à Sophie. Un sourire en coin. Juste nous. Et ceux qui comptent vraiment. Maxime accepta l'invitation avec une prudence de chat échaudé. Mais son cœur battait la chamade. Louis. Toujours le pilier. L'aida à choisir un costume sur mesure chez un tailleur du 6e, un bleu nuit qui soulignait ses yeux fatigués mais pétillants. Tu seras le plus beau père du monde. Murmura Louis en ajustant la cravate. Ses doigts s'attardant sur la nuque de Maxime. Allumant une étincelle familière. Leur baiser. Volé dans la cabine d'essayage. Fut un rappel, leur passion n'avait pas faibli, elle s'était affinée. Comme un vin millésimé. La cérémonie eut lieu sous un ciel d'automne clément. Les feuilles des chênes centenaires formant un tapis roux sous les pieds des invités. Une quinzaine de personnes seulement, Claire et sa compagne. Les amis militants de Maxime. La sœur d'Antoine. Discrète mais bienveillante. Sophie. Radieuse dans une robe simple en lin blanc. S'approcha de l'autel improvisé où une arche de roses sauvages au bras de Maxime. Merci d'être là. Papa. Souffla-t-elle. Serrant son bras. Sans toi. Sans Louis. Ce n'était rien. Louis. Assis au premier rang. Essuya une larme discrète. Son mouchoir brodé d'un arc-en-ciel froissé dans sa paume. Quand vint le moment des vœux. Antoine surprit tout le monde. Prenant la main de Sophie. Il déclara, je t'aime pour qui tu es. Et pour la famille qui t'a faite. Maxime. Louis. Bienvenue dans la nôtre. Un silence émerveillé suivit. Brisé par des applaudissements chaleureux. Maxime. La gorge nouée. Se tourna vers Louis. Leurs regards se croisant en une promesse muette, ils avaient gagné une bataille. Mais la guerre des préjugés persistait. Le banquet, servi sous une tente diaphane, fut un festin de rire et de toast. Du foie gras truffé. Des escargots à la bourguignonne. Un gâteau au chocolat noir qui fondait sur la langue comme un péché délicieux. Antoine, libéré de son armure sociale, raconta des anecdotes sur ses voyages, un safari au Kenya. Une croisière en Alaska et Maxime, enhardi par le champagne, partagea des histoires de son coming out, transformant la gêne en complicité. Louis, avec son humour yankee, fit rire l'assemblée en mimant un Père Noël queer distribuant des cadeaux arc-en-ciel. Mais sous la surface, des ombres planaient.
tandis que les invités dansaient au son d'un quatuor à cordes. Sophie attira Maxime à l'écart, près d'un bassin où des carpes koi glissaient comme des souvenirs fluides. « Papa. Il y a quelque chose que je dois te dire. » Son visage, éclairé par les lanternes japonaises, était grave. « Antoine et moi. On essaie d'avoir un enfant. Et sa famille pousse pour une GPA à l'étranger. Mais je veux que ce soit inclusif. Que tu et Louis soyez les parrains. » Maxime sentit son monde basculer. La joie le submergea. Mêlé à une peur viscérale, revivrait-il l'abandon de Julien? Ma chérie. C'est merveilleux. Mais promets-moi de ne pas nous cacher. Pas comme avant. Elle hocha la tête, les yeux brillants. Et ils s'enlacèrent. Un duo père-fils scellé par les ans et les larmes. Louis les rejoignit, sentant l'émotion dans l'air. Une petite nièce queer en vue, taquina-t-il. Et le trio rit. Un rire libérateur qui dissipa les derniers nuages. Plus tard, alors que la lune montait haut, Maxime et Louis s'éclipsèrent dans les écuries du château. Un recoin sombre où l'odeur de foin et de cuir imprégnait l'air. Leur étreinte fut urgente. Passionnée. Les mains explorant avec une familiarité adorée. Tu es mon foyer. Louis. Gémit Maxime contre son épaule. Tandis que leurs corps se fondaient en un rythme ancestral. Affirmant leur amour contre les vicissitudes du temps. Les mois suivants furent un tourbillon de reconstruction. Sophie et Antoine s'installèrent dans un appartement du 16e. Un duplex lumineux avec vue sur la tour Eiffel. Et invitèrent Maxime et Louis à des dîners hebdomadaires. Les conversations, autrefois minées par le non-dit, s'ouvrirent comme des fleurs au soleil, débat sur la politique LGBTQ+ actuelle. Avec la récente réforme sur la PMA qui faisait vibrer les militants, anecdotes sur les grossesses de Claire, qui adoptait un enfant ukrainien. Louis, inspiré, lança un projet, une exposition photo sur les familles queer parisiennes. Avec Maxime comme modèle principal. Posant nu sous des draps blancs. Vulnérable et fier. Mais le passé ressurgit. Traître. Julien, de retour à Paris pour un festival de cinéma, contacta Maxime via un message laconique, « Café ?» Pour Sophie. Intrigué, Maxime accepta. Seul. Dans un bistrot de Saint-Germain-des-Prés. Julien n'avait pas changé, toujours ce sourire carnassier. Ses yeux qui draguaient l'air. J'ai appris pour le bébé. Félicitations. Je regrette, Max, d'avoir fui. Les mots étaient un poison sucré. Maxime, les mains autour de sa tasse fumante, sentit la colère monter. Regretter ne répare rien. Julien, tu m'as laissé seul avec elle. À mentir aux assistantes sociales. À cacher nos nuits pour protéger l'enfant. Julien baissa les yeux, confessant son mariage raté. Sa thérapie interminable. J'étais un lâche. Mais toi, tu as réussi. Avec Louis. Le soir, Maxime raconta tout à Louis. Allongé sur leur lit. La tête sur son torse. Il voulait quoi? Au juste? Une absolution? Louis caressa ses cheveux. Sa voix un grondement rassurant. Laisse-le à ses fantômes. Nous, on a notre présent. Leur nuit fut une célébration, des baisers lents. Des murmures en français et en anglais. Des corps qui se connaissaient par cœur. Culminant en un orgasme partagé qui les laissa pantelants. Unis. Pourtant. Une fissure nouvelle apparut, Antoine. Sous pression familiale. Commença à douter de la GPA. Lors d'un dîner. Il lâcha, et si on adoptait un enfant classique? Pour éviter les complications.
Sophie pâlit. Et Maxime, sentant la tempête, intervint, l'amour n'est pas une complication. Antoine. C'est la base. La tension monta. Des mots durs fusèrent. Et le repas se termina en eau de boudin. Sophie appela Maxime le lendemain. En pleurs. Il recule. À cause de ses parents. Je me sens seul. Papa. Maxime. Le cœur serré. La conseilla, parle-lui de nous. De ce que Louis et moi avons traversé. L'amour vrai supporte les ouragans. Elle promit d'essayer. Et cette vulnérabilité raviva le lien père-fille. Plus fort qu'avant. Noël arriva. Enneigé et magique. Dans la maison de campagne louée en Normandie. Toute la famille élargie au clair. Antoine réconcilié. Même Julien invité par Sophie pour clore le chapitre se réunit autour d'un feu crépitant. Les cadeaux s'empilèrent, un album photo pour Maxime. Rempli de clichés volés par Louis, un test de grossesse positif pour Sophie. Annoncé avec des larmes de joie. La nuit. Sous les combles. Maxime et Louis firent l'amour devant la fenêtre givrée. Le monde extérieur effacé par leur bulle intime. Un sanctuaire d'amour pur. Mais le tourbillon reprit de plus belle au printemps. L'exposition de Louis fit scandale, des critiques homophobes dans la presse conservatrice. Des menaces anonymes. Maxime. Protecteur. Veilla des nuits entières. Son corps pressé contre celui de Louis pour le réconforter. Leur amour. Testé au feu. En sortit trempé mais incandescent. L'été 2026 enveloppa Paris d'une chaleur moite. Comme un voile de soie trempé sur la ville des Lumières. La Seine stagnait. Lourde d'odeurs de jasmin et de regret. Tandis que Maxime et Louis naviguaient les eaux troubles d'une vie en pleine mutation. Sophie, enceinte de 3 mois, rayonnait lors des échographies. Son ventre arrondi une promesse tangible sous les blouses blanches de l'hôpital Saint-Louis. Antoine, dompté par l'amour naissant, s'était plié à la GPA inclusive. Voyageant même à Bruxelles pour des consultations avec des experts queer-friendly. C'est notre famille. Pas un pédigré. Avait-il déclaré. Un toast à la main lors d'un barbecue improvisé sur les toits du Marais. Pourtant, l'ouragan couvait. Julien, de retour pour de bon, son mariage hollywoodien en miettes, s'installa dans un loft du 2e arrondissement et commença à tourner autour de Sophie. Laisse-moi être grand-père. Max, implora-t-il lors d'une rencontre forcée au parc des Buttes-Chaumont, où les cerisiers pleuraient leurs pétales roses. Maxime, les poings serrés, refusa, trop tard pour les réparations faciles. Mais Julien, rusé, sema le doute chez Antoine, insinuant lors d'un apéro que, Maxime et Louis, ils ont un passé instable. Attention à l'héritage. Les murmures empoisonnèrent l'air. Antoine, malgré ses progrès, craqua lors d'une dispute conjugale, et si on élevait cet enfant sans complications extérieures. Sophie, furieuse, le mit à la porte pour une nuit. Courant chez ses pères, le visage bouffi de larmes. Maxime l'accueillit, la berçant comme au temps de ses cauchemars d'enfant. Tandis que Louis préparait un thé à la menthe. Sa spécialité marocaine héritée d'un voyage d'amour en 2015. On est là. Ma puce, murmura Louis. Et pour la première fois, Sophie le nomma « Papa Lou ». Un titre qui fit fondre son cœur. La réconciliation avec Antoine fut ardue. Médiatisée par une session de thérapie familiale chez un psychologue spécialisé en dynamique queer. Là, dans un cabinet lambrissé du 7e. Les aveux jaillirent, Antoine confessa sa peur de l'inconnu. Hérité d'une éducation rigide, Julien fut banni des cercles intimes, Maxime admit sa propre vulnérabilité. Cette crainte que l'histoire ne se répète.
J'ai élevé Sophie seule parce que l'amour m'a trahi une fois. Avoua-t-il. La voix tremblante. Mais Louis. Il est ma rédemption. Louis, les yeux humides, serra sa main. Un geste qui en disait plus que des discours. L'automne apporta un répit. Ponctué de joie simple, les promenades dominicales au Luxembourg. Où Sophie, le ventre proéminent, racontait des prénoms Oléa pour une fille. Théo pour un garçon. Maxime, devenu le père narrateur, inventait des contes queer pour le futur bébé, un prince qui embrassait un chevalier sous les étoiles de Versailles. Louis, plus terre à accent grave terre, assemblait un berceau en bois d'érable importé de Brooklyn. Ses muscles saillants sous la sueur. Ce qui ne manquait pas d'attirer les regards admiratifs de Maxime. Mais l'ouragan frappa de plein fouet en novembre. Lors d'une écho de routine. Le médecin, une femme aux lunettes cerclées d'or, annonça d'une voix neutre, il y a une anomalie. Le cœur du bébé. Il bat irrégulièrement. Le monde de Sophie s'effondra. Hôpital après hôpital. Consultation avec des cardiologues pédiatriques, une malformation congénitale. Opérable mais risqué. Antoine, paniqué, sombra dans le déni. Sophie, terrifiée, se réfugia dans les bras de Maxime, qui veillait des nuits blanches, lisant des ouvrages médicaux jusqu'à l'aube. Louis fut le roc inébranlable. Il annula ses expositions, se muant en infirmier dévoué, massage pour les jambes gonflées de Sophie. Playlist de musique apaisante ou du Chopin mêlé à du jazz de Miles Davis. Une nuit, alors que Sophie dormait enfin, épuisée par les examens, Maxime et Louis s'effondrèrent sur le canapé. Vidé. Et si? Murmura Maxime, la voix brisée. Louis l'interrompit d'un baiser profond, chargé de désespoir et de défi. Leurs corps, pressés l'un contre l'autre, cherchèrent l'oubli dans la fusion, des caresses urgentes, des gémissements étouffés, un orgasme qui les lava temporairement de la peur. On affrontera ça ensemble. Halta Louis, son front contre celui de Maxime. Comme toujours. La nouvelle se répandit. Et les soutiens affluèrent. Claire organisa une collecte pour les frais médicaux, les militants lancèrent une campagne en ligne. Cœur brisé mais fort. Qui viralisa sur les réseaux, transformant leur drame privé en symbole d'espoir queer. Même Julien, dans un sursaut d'humanité, offrit ses contacts hollywoodiens pour un second avis chez un spécialiste de Boston. Maxime, méfiant, accepta. Et le voyage transatlantique payé par Antoine, repentant en fut un pèlerinage salvateur. À l'hôpital Mass Général, sous un ciel gris de Nouvelle-Angleterre, le verdict fut nuancé, opérable in utero, avec 80% de chances de succès. Le retour à Paris fut teinté d'espoir fragile. Sophie, plus combative, insista pour une baby shower queer, ballon arc-en-ciel. Gâteau en forme de cœur entrelacé. Drag queens animant les jeux. Maxime, ému aux larmes, porta un toast à cet enfant, qui naîtra dans un monde imparfait, mais aimé sans limite. Louis, à ses côtés, ajouta en anglais, to love. Déteste the révolution. Pourtant, la trahison ressurgit sous une forme inattendue. Antoine, stressé, confia à un collègue l'histoire compliquée de la famille. Et les ragots filtrèrent jusqu'à la presse People, un article scabreux dans Paris Match, titrant l'héritier et la famille arc-en-ciel, un bébé à haut risque. Les flashs des paparazzi assaillirent leurs portes. Et Sophie, au bord de la crise, hurla sur Antoine, tu m'avais promis le silence. La dispute culmina en une nuit d'errance, Antoine partit à l'hôtel. Sophie confinée au lit.
Maxime et Louis patrouillant les rues sombres. Main dans la main contre la meute médiatique. À l'aube, épuisés, ils rentrèrent et trouvèrent Sophie en train de pâquer. « Je vais chez Claire. J'ai besoin d'air. » Maxime, dévasté, la supplia de rester. Mais elle partit, laissant un vide béant. Louis, sentant le désespoir de Maxime, l'emmena en week-end à Honfleur. Ce port normand aux maisons à colombage qui évoquait les tableaux de Monet. Là, sur la plage de Galets, ils crièrent leur peur à la mer. Puis s'aimèrent dans une chambre d'auberge. Fenêtres ouvertes sur les vagues. Leur union fut une tempête, passionnée. Presque violente dans son intensité. Avec des morsures légères et des murmures de possession. Tu es mon encre. Louis, sanglota Maxime. Et dans l'orgasme partagé, ils trouvèrent une paix précaire. Sophie revint une semaine plus tard. Réconciliée avec Antoine après une thérapie de couple. On va y arriver, dit-elle. Et le pardon coula comme une pluie bienfaisante. Mais l'ouragan avait laissé des marques, des gardes du corps pour les échographies. Une méfiance accrue envers le monde extérieur. Environ 1000 mots. Fichier 5, la lumière des étoiles. L'hiver 2026 annonça rude. Avec des vents glacés qui balayaient les toits de Paris comme des regrets tardifs. La grossesse de Sophie avançait. Bercée par des rendez-vous hebdomadaires et une armée de soutien, infirmières queer. Psychologues bienveillants. Amis qui formaient un cocon humain autour d'elle. L'opération in utero. Programmée pour janvier. Planait comme une épée de Damoclès. Mais l'espoir persistait. Nourri par des échos encourageants de Boston. Maxime, transformé en pilier stoïque, lisait des poèmes de Verlaine à voix haute lors des visites. Sa voix grave apaisant le ventre arrondi comme un talisman. Louis, quant à lui, canalisait son énergie dans l'exposition aux cœurs ouverts. Un hommage aux familles brisées et recousues. Les photos au Maxime enlaçant Sophie. Louis berçant un poupon imaginaire attirèrent des foules. Et un soir de vernissage. Au milieu des bulles de champagne et des murmures admiratifs. Un critique influent du monde s'approcha, c'est du Baudelaire moderne. Queer et humain. Bravo. Louis, ému, dédia l'œuvre à Maxime sur scène. Déclarant, cet homme m'a appris que l'amour n'est pas une ligne droite, mais un labyrinthe magnifique. Leur nuit de célébration fut un feu d'artifice, de retour dans leur appartement. Ils dansèrent nus au son d'un vinyle de Billie Holiday. Puis s'effondrèrent sur le lit. Explorant chaque courbe avec une tendresse infinie. Les caresses étaient des poèmes vivants. Les baisers des serments. Et quand ils atteignirent l'extase. Ce fut en harmonie parfaite. Deux âmes fusionnées contre l'adversité. Janvier arriva. Enneigé et solennel. L'hôpital Cochin, avec ses couloirs aseptisés, devint le théâtre du drame. Sophie, anesthésiée, confia son sort aux mains du chirurgien. Un homme aux yeux doux qui avait opéré des cœurs queer bien avant les lois. Maxime et Louis veillèrent dans la salle d'attente. Main dans la main. Priant en silence, Maxime à un dieu laïque. Louis à l'univers stoïque. Antoine, blême, arpentait la pièce, murmurant des excuses pour les ragots passés. L'opération dura 3 heures interminables, marquée par des cafés tièdes et des regards complices. Puis, le verdict, succès. Le cœur du bébé battait fort, régulier comme un métronome d'espoir. Quand Sophie se réveilla, groggy mais souriante, elle murmura, « Écoute. Papa. Il danse déjà. » Maxime pleura. Louis l'enlaçant par derrière. Un trio uni dans la joie brute. Les mois suivants filèrent en un kaléidoscope de préparatifs, ourlets de layette arc-en-ciel. Berceaux assemblés. Cours de yoga prénatal où Antoine
Maladroit. Tentait des postures ridicules sous les rires de Sophie. Julien. Tenu à distance. Envoya un chèque anonyme pour les frais. Un geste de rédemption muette que Maxime ignora. La trahison du passé s'estompait, remplacée par la promesse de l'avenir. Le jour de la naissance. Un matin de mai radieux. Le monde s'illumina. À la maternité Port-Royal. Sous un ciel bleu azur. Naquit Éloi. Un garçon aux yeux verts comme Louis. Aux cris vigoureux qui défiaient les doutes. Sophie, épuisée mais triomphante, le posa dans les bras de Maxime, ton petit-fils. Papa. Puis, à Louis, et le tien. Papa Lou. Antoine. En larmes. C'est là le cercle en embrassant son fils pour la première fois. La vie reprit. Humanisée par les petites choses, promenade en poussette le long du canal Saint-Martin. Où Éloi gazouillait au canard, dîner bruyant où Claire racontait ses batailles judiciaires, nuit où Maxime et Louis. Enfin grand-père. Se blottissait avec le bébé entre eux. Écoutant son souffle régulier. Leur amour. Jadis menacé. Fleurissait en un jardin luxuriant, des escapades à la campagne. Des anniversaires fêtés avec des feux d'artifice illégaux sur la Seine. Un soir d'été. 2 ans plus tard. Lors d'un pique-nique au champ de Mars. Avec la tour Eiffel scintillant comme un phare. Sophie leva son verre, à nous. La famille imparfaite qui a gagné. Maxime. Éloi sur les genoux. Croisa le regard de Louis. Et il eut l'éternité. Leur baiser. Chaste mais profond. Fut applaudi par le petit. Qui tapa des mains. La trahison de jadis, ce rejet pour un mariage luxueux s'était mué en leçon, l'amour n'est pas une possession. Mais un don libre. Humain dans sa fragilité. Maxime. Apaisé. Songea que Paris. Cette ville de cœur brisé et recomposé. Avait été leur grand roman. Américain dans sa passion. Français dans sa grâce. Et sous les étoiles. Enlacés. Ils dansèrent. Un quadrille d'âmes sauvées.